Уӕззау ӕмӕ ӕрхӕндӕг уыд нӕ рагфыдӕлты дӕргъвӕтин царды фӕндаг, фӕлӕ уыдон уӕддӕр фӕрӕзтой ӕмӕ фидӕны ныфсӕй цардысты. Се гъдау сӕ къухӕй никуы ахауд, се фсарм никуы фесӕфт. Нӕ равдысты хъайтар Дудараты Зауырбегӕн йӕ рагфыдӕлтӕм, йӕ фӕрныг хистӕртӕм цы уӕздандзинад ӕмӕ цы хорздзинӕдтӕ уыд, уыдон йе рыгон бонтӕй ӕрцардысты йе уӕнгты. Абон дӕр сӕ йӕ зӕрдӕйы арфы дары, дарддӕр сӕ ноджы рӕсугъддӕрӕй хӕссы. В Осетии много прекрасных людей, прекрасных фамилий. Фамилия не делает человека, человек своим поведением делает фамилию. Фамилия Дударовых в Осетии, она известная фамилия. Известна она своими представителями, своими молодыми людьми сегодняшнего дня, их поступками, их делом, их отношением к делу, их связь с общественностью. Среди старших есть много замечательных людей фамилии Дударовых, как, кстати говоря, и во многих других фамилиях. Но хотелось бы особо, я хочу выделить Заурбека Уматовича Дударова. Он идет впереди этой фамилии и очень верно окружают его, его красивые, верные, хорошие, правильные младшие. Хуыцауӕн бузныг уыцы хорз адӕймаджы ӕз кӕй зонын, ӕви? Стыр бузныг Хуыцауӕн, уый ахӕм хорз адӕймаг у. Ӕз ӕз мӕхӕдӕг не ппӕлын, фӕлӕ уый дзыллӕ иуылдӕр зонынц. Дудараты Зауыр Хуыздӕр лӕг Ирыстоны кӕд исчи ис, уӕд се мрӕгъ лӕууы Зауыр. Горӕты мидӕг дӕр, республикӕйы мидӕг дӕр, мӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы дӕр у кадджын лӕг. Арфӕ кӕмӕн кӕнай, ирон адӕммӕ уый баззади, Хуыцауы хорзӕх ӕмӕ дӕ хорз адӕймаджы хорзӕх уӕд. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕн мӕ царды мидӕг ницы бантысти, цӕмӕй раппӕлон, уый нӕй, фӕлӕ зӕгъдзынӕн, ӕмгары хорзӕх мӕ ис, ӕмӕ уыдонӕй иу у Дудараты Зауыр. Афтӕ дзы мӕ сӕр бӕрзонд хӕссын ӕмӕ Ирыстоны фылдӕр ахӕм лӕгтӕ куыд рацӕуа мӕ куыд уа, уый йӕ карӕмӕ куыд бацыди, уый йӕ кӕстӕрты йӕ къахыл куыд слӕууын кодта, уымӕн йӕ базыртӕ куыд бӕрзонд сты йӕ кӕстӕртӕй. Махӕн нӕ поколени федта ӕцӕг хистӕрты, ӕцӕг ӕгъдӕуттӕ. Мӕнӕ ирон адӕммӕ цы ӕгъдӕуттӕ уыди рагы, уыцы ӕгъдӕуттӕ федтам мах. Махӕн ахӕм хистӕртӕ уыди, мӕнӕ ацы хъӕуы цардысты, уӕлӕ Чымийы цардысты, уӕлӕ Балтайы цардысты, ӕмӕ уыдон иумӕ куы рымбырд сты, мӕ сӕ мах гыццыл лӕппутӕй сӕ цуры куы лӕууыдыстӕм, мӕ сӕм куы хъуыстам, сӕры баззадысты уыцы хабӕрттӕ. Уыдонмӕ уыди стыр диссаджы кад ӕмӕ ӕгъдау. Фыццагдӕр уыди Дудараты Амырхан. Уый уыди, куы амарди, уыдыл цыди 109 лет. Уый фӕстӕ уыди Дудараты Хъасболат. Уый фӕстӕ уыди Дудараты Гамид. Дудараты Багра, Хазбечыр. Уыцы хистӕртӕй ничиуал и махӕн дӕр. Мӕнӕ Хъасболат, мӕнӕ Казикиты, мӕнӕ Хъауырбегитӕн сӕ фыд тынг зарди ирон зарджытӕ. Стӕй мӕнӕн уыди нӕ сӕ мадыфсымӕр Есенаты Ацын, зӕгъгӕ. Уыдон дыууӕйы куы бацыдысты искуы чындзӕхсӕв, искуы бадтысты, куы ныззардысты, уыди ӕнӕхъӕн чындзӕхсӕв, афтӕ ирон зарджытӕ. Афтӕ уыдысты. Ацы зӕххыл алцӕмӕн дӕр ис бындур. Ахӕм иунӕг зайӕгхал дӕр нӕма рзад, ӕмӕ йӕхи уидӕгтӕ кӕмӕн нӕй, уидӕгтӕ та царддӕттӕг ӕмӕ цардаразӕг сты. Афтӕ сты Ирыстоны мыггӕгтӕ дӕр. Алкӕцы дӕр дзы фидар у йӕ уидагӕй. Царды фӕндагыл ӕрлӕугӕйӕ Дудараты мыггаджы кӕстӕртӕ зонынц, сӕ хистӕрты руаджы. чи дзы цы уидагӕй рацыд, цы тугӕй у, сӕ фыдӕлтӕм цы кад, цы гъдау уыд, уый. Ацы мӕсыг амад уыдис ӕхсӕрдӕсӕймаг ӕнусы. Самадта йӕ скодта та Дудараты Иналды. Кабарда ӕппынӕдзухӕй дӕр бырстой ардӕм, байсын зӕххытӕ. Ӕмӕ уыдоны ныхмӕ цӕмӕй тох кӕной, уый тыххӕй амад ӕрцыди ацы мӕсыг, куыд оборонительный, афтӕ. Ам уыдис цӕрджытӕ дӕр, хӕдзӕрттӕ, кӕм цардысты, мыггаг, стӕй сын бӕхдон дӕр уыдис, гыццыл дӕлӕ-дӕлдӕр. Уыдон иууылдӕр уыдысты уыдон ныхмӕ конд. Уыцы рӕстӕджы иуылдӕр паддзахы къухы уыдысты ӕмӕ чи, чи хъахъхъӕдта, уый мӕсыг Дудараты уымӕ кӕй у. Хӕсты фӕстӕ уым скодтой лаборатори. Мӕнӕ ӕз дын нӕ загътон, ам иууылдӕр цъымаратӕ уыди, ӕмӕ уыцы цъымараты кодтой, хус кодтой. Мӕхион уыди лаборатори. Мӕ хаттой, дур дӕр-иу раппӕрстой, иннӕ раппӕрстой. Мах та-иу сӕ куы ссардтам, уӕд-иу сӕ фӕстӕмӕ ӕрбахастам ӕмӕ сӕ йӕ бынат сӕвӕрдтам. Зӕронд лӕг Амырхан, мӕнӕ афтӕ кӕмӕ загътон, 109 лет прожил, ой, уый нын-иу загъта, ацы дуртӕ-иу куы фенат, уӕд сӕ йӕ бынат ӕвӕрут. Ацы мӕсыг махӕн нӕ бындур у. Мӕсыг чи уый аскъуыдис. Ӕмӕ кӕрӕй-кӕронмӕ дзӕвгар скъуыд ӕрцыди. Ӕмӕ уый фӕстӕ мыггаг ӕрӕмбырд стӕм ӕмӕ специалистты ӕрбахуыдтам ӕмӕ йӕ куы федтой, уӕд загътой, ацы мӕсыгӕн баиугӕнӕн нал и йӕ къултӕн. Уӕд фӕнд рахаста мыггаг, хистӕртӕ ӕмӕ райхӕлдтам суанг йӕ фундаментмӕ. Сарӕзтам ӕй. Кӕмӕн йӕ бон уыди, капек ӕрбахастой. Кусгӕ дӕр дзы фӕкодтам нӕхӕдӕг, мӕнӕ къухӕй, мӕнӕ электрический хабӕрттӕ, мӕнӕ хъауыр, мӕнӕ Хамырзани, мӕнӕ Казик та дзы прораб уыди. Нӕ мыггаджы мӕнӕ Зауырбег нӕ хистӕр у ӕмӕ старается всех младших собрать в единое, чтобы вся молодежь знала историю. Ацы мӕсыг нӕ фыдӕлтӕй баззадис ӕмӕ барӕсугъд кодтам, сногӕй кодтам ӕмӕ фӕззӕджы ам кусарт вӕййы, кӕм фӕсарӕнты, чи Уӕрӕсейы дӕрдты. Ӕмӕ афӕдз иу хатт уӕддӕр ӕрӕмбырд вӕййӕм. Дзӕбӕх фӕсивӕд нӕм ис, иууылдӕр ам ӕрӕмбырд вӕййынц ӕмӕ сын хистӕртӕ уыцы напутствитӕ дӕттынц, что дарддӕр фыдӕлтӕй чи баззади, уыдон сӕ бон дарддӕр хӕссын куыд бауой, уый. Бирӕ мыггӕгтӕ ис, мӕ кӕрӕдзимӕ цӕугӕ дӕр нӕ кӕнынц, кӕрӕдзийы зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц, фӕлӕ мах мыггаг фыдӕлтӕй ерынмӕ афтӕ у, чи кӕм цӕры, кӕмфӕнды куы уа, уӕддӕр мыггаджы ист хабар куы уа, уӕд хъуамӕ иууылдӕр ӕрӕмбырд уӕм ӕмӕ кӕрӕдзийы фарсмӕ лӕууӕм. Мах Зауырбег дӕр, ӕз дӕр райгуырдыстӕм, Реданты схъомыл стӕм. Гыццылӕй ерынмӕ кӕрӕдзийы зонӕм, кӕрӕдзийы фарсмӕ хеуӕддӕр уыдыстӕм гыццылӕй ерынмӕ. Ныр дӕр, ныр дӕр кӕд чидӕр горӕты цӕры, чидӕр мӕнӕ Реданты нӕ фыдӕлты бынӕтты, уыдон та кӕстӕртӕ ӕмӕ кӕрӕдзи уӕддӕр нӕ рох кӕнӕм. Райдайӕны дӕр, нӕ фыдӕлты заман дӕр уыдис мыггаджы хистӕртӕ, уынаффӕ чи кодта, йӕхимӕ-иу хӕс чи райста, уыдонӕй мах дӕр мӕнӕ Зауырбегимӕ баззадыстӕм нӕ фыдӕлты фӕстӕ хистӕртӕ, мыггаджы. Ӕмӕ ӕндӕр гӕнӕн нын нӕй, ӕмӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм мыггаджы гъдау, мыггаджы фарн ӕмӕ алы хъуыддаджы дӕр сӕм ӕз дӕр, Зауырбег дӕр фӕхабар кӕнӕм ӕмӕ сӕ се ппӕт дӕр хистӕрӕй, кӕстӕрӕй, сылгоймагӕй, нӕлгоймагӕй ӕрӕмбырд кӕнӕм ӕмӕ нӕ хабӕрттӕ иумӕйаг куыд уой кӕддӕриддӕр, ууыл архайӕм, ууыл тох кӕнӕм. Мах Дударатӕ куы рымбырд вӕййӕм, мах иумӕ фӕцӕуӕм, искуыдӕм хӕстӕгдзинад, хорздзинад, зиандзинад. Мах куы бацӕуӕм, уӕд бӕрӕг вӕййынц. Ӕмӕ-иу афтӕ зӕгъынц, адон Дударатӕ ӕрбацыдысты. Нӕ дзаумайы кондӕй дӕр, нӕ худ, нӕ бацӕуӕнӕй дӕр, нӕ ныхасӕй дӕр мах бӕрӕг вӕййӕм. Тыхӕй махӕй кӕнӕм, мӕнӕ нын уыдон цы ныууагътой, нӕ хистӕртӕ уыдон афтӕ кӕнӕм. Раджы кӕддӕр нӕ рагфыдӕлты заманы Дайраны комы тызмӕг хӕхты хъӕбысы Дудараты бӕрзонд мӕсгуытӕ ӕмӕ гӕнӕхтӕ дардмӕ зындысты. Йӕ рӕстӕджы Дудараты мыггаг ныфсхаст ӕмӕ тыхджын уыд. Хӕхты сӕрмӕ сӕ уды дзӕбӕхӕн зилахар чи кӕны, уыцы цӕргӕстау сӕрибар ӕмӕ ӕхсарджын уыдысты мыггаджы фӕсивӕд дӕр. Фӕлӕ, хъыгагӕн, царды фыдтымыгъты фехӕлдысты мӕсгуытӕ. Ӕрмӕстдӕр ма сӕ къамтӕ баззадысты дунеон архивтӕ ӕмӕ музейты. Мӕсыг дзы лӕууыди тигъыл, Йосы мӕсыг къам. Парижы музей мах бахадӕгӕн мӕ кӕстӕр йе рдхорд уыди уым, мӕ кӕстӕрӕн ӕмӕ уый федта. Ме йӕ къам систа. Ме сласта. Мӕнӕн мӕмӕ мӕмӕ ёскъами Парижы ёсы мӕсыг. Ныр дзы фундамент дӕр нал и. Дударатӕ ацы бынӕттӕ уыдысты, мӕнӕ Чымиимӕ Балтайы чи царди, Ларсы, уыдонӕн ацы бынӕттӕ уыдысты хизӕн бынӕттӕ. Сӕ фостӕ, сӕ йедтӕ ахызтой. Ӕмӕ сӕ фос мӕнӕ уыди иууылдӕр цъымара. Мӕн ӕртӕккӕ ортфале куы ахсай, иууылдӕр цъыбаратӕ уыдысты. Ӕмӕ фос систы, уыдон сасийӕ-иу фӕрынчын и. Саси зоныс циу? Рынчын фос кӕнынц сасийӕ. Ӕмӕ нард нӕ кодтой, фыдхуызы уыдысты. Ӕмӕ афтӕмӕй фыдхуыз баззади йӕ ном. Ӕмӕ Иосы фыдхуыз мӕнӕ ацы хох дӕр ферткус уырыссагау афтӕ тыххӕй схуыдтой. Мыггагӕн зӕгъынц, йӕ зӕронд дуртӕ куы рафтауай, уӕд йӕ ног дуртӕ коммӕ акӕлдзысты. Дудараты мыггаджы хистӕртӕ ӕмбарынц, ӕрмӕстдӕр ӕнгом ӕмӕ фидар мыггаджы бон у фыдӕлты фарн, сӕ намысы тырыса дарддӕр хӕссын. Уымӕ гӕсгӕ мыггаджы хсӕн бирӕ мадзӕлттӕ аразынц. Дударатӕ ахӕм сӕргондимӕ рацыд стыр историон, генеалогон иртасӕн куыст мыггаджы чиныг. Мыггаджы цы бирӕ дзырддзӕугӕ лӕгтӕ уыдис ӕмӕ ис фыдӕлты заманӕй абоны онг, уыдоны тыххӕй чиныджы бакӕсӕн ис бӕстон архивон ӕрмӕджытӕ. Это все архивные данные. На самом деле, уыцы чиныджы цы фысти, уыдон сты иууылдӕр махӕй хъуыды не сты, фӕлӕ уыцы архивтӕ ист гӕххӕттӕ. Мах дӕр ӕмбырд кодтам, фӕлӕ Мӕрзоев дӕр уӕртӕ махӕн нӕ архивтӕй бирӕ систа уым дӕр. Уым архивты ӕртыккӕ дӕр и Дудараты сылгоймӕгты къамтӕ дӕр дӕлӕмӕ фыст сты. Ме дыууӕ азмӕ ныффыста. Ларсӕй райдай, мӕ горӕтмӕ ныххӕццӕ у. Галиу фарс Теркӕн суанг ердӕм уыдысты Дудараты бынӕттӕ. Дударатӕ дих никуы уыдысты. Рӕзысты иу фыдӕй ӕмӕ Иосифы фыды ном хастой кӕддӕриддӕр. Стӕй ма Дударатӕ ма уыдысты иу мыггаг нымад уыдысты Слонатимӕ. Иу ыдӕй рӕзыдысты, фӕлӕ адон Слонатӕй баззадысты, мах та Дударатӕй баззадыстӕм. Ӕмӕ уыдон фылдӕр цардысты Кӕрдзыны, стӕй Хуымӕллӕджы, иуӕй Елхотты. Ацы Слонатӕ ничи царди, ӕрмӕст иу. Иууылдӕр махуӕтты цардысты в основном ЦМИ. Ӕмӕ сӕ революцийы фӕстӕ сӕ нӕлгоймӕгтӕ сын бирӕты рцахстой, бирӕтӕ Сыбыры къӕй фӕкодтой. Уый тыххӕй ма уыдысты уӕздӕттӕ, уыдысты афицертӕ. Уым хъӕуы ничуал баззади. Ӕмӕ ма афтӕ йӕхи чи мбӕрста, уыдон лыгъдысты ӕндӕр бынӕттӕм, цӕмӕй сӕ ма рцахстой. Ӕмӕ мӕнӕ ардӕм Редантмӕ ӕрлыгъдысты. Ермак хӕдзар, мӕнӕ Мӕхӕмӕтиты хӕдзар, мӕнӕ Хъасболатиты хӕдзар, ӕмӕ уӕртӕ Гуыргъохъойы хӕдзар, Амырханы хӕдзар, уыдон ардӕм ӕрлыгъдысты. Мӕ ам цардысты, мӕ афтӕмӕй баззадысты ам. Ӕнӕуи та зӕххытӕ уыдысты Дудараты зӕххытӕ. Хъырым Солтан ацы бынӕтты хицау уыди, уӕле йӕ галуан у, Фӕлӕ систӕ кӕй федта, уый йӕ галуан уыди уым. Уыди офицер, ӕмӕ был командующий афтӕ хуыдтой, командующий всеми военными постами от Моздока до грузинской границы. Позже он стал председателем Народного собрания города Владикавказа. Позже, когда он ушел в отставку. Команды уыдон омӕй бавӕрдтой, ӕмӕ йӕм зӕппӕз ӕрдӕр у. Ӕмӕ уыцы зӕппӕз хӕсты рӕстӕджы салдӕттӕ скодтой дот. Ӕмӕ йӕ фӕкъахтой, ныппырх ӕй кодтой. Йӕ цыртытӕ йын асастой ӕмӕ дзы амброзурӕтӕ скодтой хӕсты рӕстӕджы. Ну, не мцардӕм нӕ ӕрбахӕццӕ сты, фӕлӕ афтӕ баззадысты ӕмӕ сӕ мӕнӕ мах поколени, махӕй хистӕр чи уыдон зӕппӕз фӕстӕмӕ куыд уыди, афтӕ сарӕзтой мӕнӕ иу иу дӕс азы размӕ. Уырыссагау мемориальная доска кӕй хонынц, афтӕ дзы сӕвӕрдтам, мӕ чи хъӕуы, бакӕсы, мӕ чи у, кӕй у, цы у, афтӕ. Не сфӕлдыстадон къорды дисы бафтыдта Зауырбег, цас таурӕгътӕ ӕмӕ цас цымыдис хабӕрттӕ зоны йӕ рагфыдӕлты тыххӕй. Раст цыма Дудараты мыггаджы алы хӕдзары рацӕуӕджы дӕр йӕхӕдӕг зыдта, алкӕй дӕр дзы цыма уыдта, сӕ дзыхы ныхас ын цыма хъуыста, афтӕ нӕм фӕкасти йӕ цымыдис ныхасмӕ лӕмбынӕг хъусгӕйӕ. Дударатӕй Мӕхӕмӕт зӕгъгӕ, паддзахады рӕстӕджы уыди начальник всех военных учебных заведений России. Мала чими ивӕрд у, уӕле уӕлмӕрдты, махӕн нӕ мыггаджы уӕлмӕрдтӕ ма уыми. Ӕмӕ ахӕм лӕгтӕ кӕм уыди Ирыстоны, нӕ? Ирон лӕг ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы мидӕг все учебные заведения он командовал, военные учебные, не просто, а военные учебные заведения. Бирӕ фӕсарӕйнаг ӕмӕ уырыссаг бӕлццӕттӕ Кавказы адӕмыхӕттыты истори цымыдис кӕмӕ касти ӕмӕ афтӕмӕй Ирыстонмӕ чи рбафтыд, уыдон сӕ чингуыты фыстой Дудараты тыххӕй арӕх. 1606 азы Дудараты Мӕхӕмӕт ӕмӕ Дзанхот бафыстой гӕххӕтт Уӕрӕсейы паддзахимӕ, ӕфсымӕртӕ барвӕндонӕй паддзахӕн уӕллаг Ларс дӕттынц, уый та сын бирӕ зӕххытӕ быдыры. Ӕмткӕй та Ирыстоны Дудараты мыггагимӕ баст у 11 хъӕуы равзӕрд. Цыми, Балта, Ларс, Хуымӕллӕг, Редант, Зилгӕ, Кӕрдзын ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Паддзахы заманы мыггаджы уыди бирӕ инӕлӕрттӕ дӕр, стӕй паддзахмӕ чи куыста, ахӕмтӕ дӕр, афицертӕ, инӕлӕрттӕ. Темырсолтан уыди уӕлӕ Балтайы Йосы хъӕу уый сарӕзта. Йӕ райдайӕн уырдыгӕй рацыди. Ӕмӕ йын йемӕ ӕркодта уырдӕм йӕ Ну, йемӕ чи царди, уыцы адӕм, уым сӕ ӕрцӕрын сӕ кодта. Ӕмӕ йын уыди галуан. Ӕртӕккӕ мӕнӕ уым фӕндаджы был милицӕйы ӕртӕккӕ, фӕлӕ уым уыди пост ӕрмӕст. Ӕмӕ уыцы галуанӕн управляющий та уыди гуырдзиаг къняз. Ӕмӕ цӕй тыххӕй уыди, тыххӕй ӕмӕ Йӕ сӕрмӕ йӕ хаста уыцы къняз, гуырдзиаг амӕн быт управляющим. Ацы Темырсолтан-иу городмӕ куы рцыди, уӕд-иу файтоны сбадт, уже-иу куы фӕци, уӕд кӕмдӕр чындзӕхсӕвы искуы ӕмӕ-иу иу файтоны разӕй йӕ худ-иу сӕвӕрдта, иннӕйы та йӕхӕдӕг бадти ӕмӕ афтӕмӕй ссыди сӕхимӕ. Ме зыдтой Темырсолтан схӕццӕ. Мӕнӕ император ардӕм куы ссыди фыццаг хатт, уӕд ӕй Даалов встречать чи кодта, ӕмӕ дзы Йосы адӕмы хсӕн уыди дыууӕ лӕджы Дударатӕй. Ӕнӕуи та Дудараты мыггагы уыди ӕртӕмӕ дыууиссӕдз офицеры, ӕртӕмӕ дыууиссӕдз 43 человека. Дудараты Мӕхӕмӕт, зӕгъынц, уыд тынг цардуарзаг, хъӕлдзӕг адӕймаг, уазӕджы сбуц кӕнын, искӕмӕн баххуыс кӕнын, уый йӕ уды хорздзинӕдтӕй иу уыд. Зындгонд кадӕггӕнӕг Зыгъуытаты куырм Бибо уыцы рӕстӕг арӕх фистӕгӕй цыди хъӕуи-хъӕу йӕ хъисын фӕндыримӕ чындзӕхсӕвтӕ ӕмӕ куывдтӕм. Е мӕгуыр куырм Бибо, Е мӕгуыр зӕронд лӕг, дӕ бон дыл баталынг, де хсӕв дыл бамыр ис, нал уыныс арвы цъӕх, нал уыныс зӕххы сау. Мӕхӕмӕт куы базыдта Бибойы уавӕр, уӕд ын балӕвар кодта замманай бӕх, Ацӕргӕ лӕгӕн уый зынгӕ фӕрогдӕр кодта йӕ цард. Дудараты мыггаджы ӕфсӕддонтӕ кадджынӕй службӕ кодтой Уӕрӕсейы паддзахы фсады. 1749 азы Ирыстоны минӕвӕрттӕ Магкаты Зураб ӕмӕ йе мсӕрлӕгтӕ ацыдысты Бетъырбухмӕ, цӕмӕй фембӕлой ус-паддзахимӕ. Ирон минӕвӕрттӕ куырдтой, цӕмӕй Ирыстон барвӕндонӕй баиу уа Уӕрӕсеимӕ, цӕмӕй йӕ Уӕрӕсе бахъахъхъӕна кӕсгон ӕмӕ гуырдзиаг тыхгӕнджытӕй. Уӕрӕсе уыцы рӕстӕг йӕхи цӕттӕ кодта Туркимӕ хӕстмӕ. Иры минӕвӕртты домӕнтимӕ разы нӕ уыд ӕмӕ сын алы фсӕнттӕй цӕлхдуртӕ ӕвӕрдта. Дыууӕ азы цардысты Питеры, сӕ бон бацӕуын нӕ уыди встречитӕ. Ӕмӕ Дудараты Потемкинӕн йӕ чи уыди, йемӕ чи уыди, Дударатӕй дыууӕ лӕджы офицертӕ уыдысты. Уыдон Потемкины говорить кодтой ӕмӕ сӕ уый принимать кодта, стӕй уӕд уже уыцы Потемкинӕй Екатеринӕмӕ сӕ бакодта. Уый дӕр Ёй дӕр бӕлвырд ус хабар. Турк, ӕцӕгӕлон бӕстӕ, ӕцӕгӕлон зӕхх. Раджы кӕддӕр, нудӕсӕм ӕнусы Дудараты мыггагӕй бирӕ бинонтӕ уыцы зӕхх ӕмӕ Хуыцауыл бафӕдзӕхстой сӕхи ӕмӕ сӕ кӕстӕрты. Кавказаг мухадзырты Турчы алы къуымты кӕй ӕрцӕрын кодтой ӕмӕ се хсӕн бастдзинад хӕлд кӕй ӕрцыд, уый аххосӕй Дударатӕй кӕйдӕр бинонты фӕдтӕ фесӕфтысты. Фӕлӕ, ӕвӕдза, нӕй уӕддӕр ирон тугӕн сӕфӕн. Цас рӕстӕг рацыд уӕдӕй нырмӕ, уӕддӕр ӕфсымӕрӕй ӕфсымӕры хсӕн уарзондзинад цӕры абон дӕр. Зауырбег ӕрӕджы уыд Стамбулы, фембӕлд йӕ зынаргъ ӕфсымӕртимӕ. Уыдон та фыссынц сӕ мыггаг, Дударатӕ фыссынц, мӕ ныртӕккӕ цы мӕсыг уыдысты, Илал, Хёй номӕй Илал Кадир, мӕ сӕ уӕд ссардтон. Ӕмӕ ӕз мӕхи куы бацамыдтон, уӕд мыл ахӕм цин фӕкодтой. Федтам кӕрӕдзи, базыдтам кӕрӕдзи. Кӕцӕй ралыгъдысты, уый дӕр базыдтон, Зилгӕйӕ ралыгъдысты. Уыдонӕн сӕ фыды фыды фыд хуынди Ислам. Турчы уыди мӕ уый мӕнмӕ уырдыгӕй къамтӕ цас феппӕрста, уый исчи куы федтаид. Сывӕллон дӕр афтӕ цин кӕнын нӕ зоны, Зауыр куыд цин кӕны. Искӕй хорздзинадыл бацин кӕнын, уый у амонд. Зауыр зӕронд къамтӕ сӕхӕдӕг дзургӕ кӕнынц, дзургӕ. Мӕнӕ дӕ къулыл дӕр ис ахӕм рӕсугъд зӕронд къам. Мӕнӕн мӕ дедушкӕ, мӕ мад ӕмӕ йӕ чызг. Уыдон хицӕнтӕ исты уыдысты, фӕлӕ сӕ ӕз иумӕ бакодтон, цӕмӕй иумӕ уой, зӕгъгӕ. Раздӕр чындз ӕмӕ хицау. Раздӕр чындз ӕмӕ хицау иумӕ никуы уыдаиккой, афтӕ. Стӕй ӕнӕуи дӕр сывӕллӕттӕ афтӕ хӕстӕг сӕ фыдмӕ никуы уыдысты, афтӕ сӕ дардмӕ, фӕлӕ ардӕм хсӕн Темболи. Мӕнӕ ай та уӕртӕ кӕройнаг у мӕ дедушкӕйӕн йӕ фыд Хазбечыр. Хойди мӕнӕ народный герой зӕгъгӕ кӕд фӕзӕсы, афтӕ дипломат народный. Мӕхъӕлы хсӕн, Цӕцӕны хсӕн, Кӕсӕгы хсӕн туджджынтӕ йедтӕ куд ӕрцӕуй мӕн хӕслӕгмӕ бадзырдтой, мӕ сӕ фидау кодта Хӕвди Хазбечыр. Дудараты Хазбечыр. Цырддзӕугӕ лӕг нӕ? О, мӕнӕ уый та уыди йӕ фыд, мӕнӕ ай Темырыхъо. Ой, йӕ фыд. Уый службӕ кодта Дальний Востокы. Мӕнӕ япойнаг хӕст куы уыди, уӕд йӕм дӕр уыди. Мӕ уырдыгӕй ссыди ӕмӕ йӕм нӕхи горӕты дӕр уже военный службӕ кодта. Ӕмӕ йын ауыл бирӕ хабӕрттӕй ай уӕздан гӕххӕттӕ ныффыста цалдӕр мыггагӕн. Дзгойты мыггагӕн, уӕды Мзокты мыггагӕн, уӕлӕ Уӕлладжыры комӕй, стӕй Аладжиковой, Аладжи, уыдонӕн. Вот он подписал эти бумаги. Ер амӕн йӕ фыд чи, уый та уӕлӕ Чми цардысты, хуынди Багра. Уыцы рӕстӕджы къамтӕ нӕ уыди. Баграмӕ та уыди гӕххӕтт паддзахӕй. Уӕрӕсейы зӕххӕттыл йӕ бон уыди цӕуын ӕмӕ йӕ хъуамӕ мачи бахъыгдард. Иу арӕны дӕр нӕ, иннӕ иу хъуыддаджы дӕр нӕ, цӕмӕй ма хъыгдарой ахӕм. Чи йӕ бахъыгдара, уымӕн паддзах кодта стыр ӕвзӕрдзинад. Ӕмӕ уыцы гӕххӕтт уыди амӕн йӕ фыдмӕ, Баграмӕ. Мӕнӕ та у мӕ дедушкӕ йе фсымӕр лӕппу. Ӕрыгондӕр къам, нӕ? Ай ӕрыгондӕр къам хӕсты фӕмарди дӕлӕ Ленинградский фронты. Ӕвӕрд у Пискаревский уӕлмӕрд кӕй хонынц, Гукъи йӕ ном, афтӕ хуыдтой Гукъи. Бинонтӕ нӕ баззад? Ничи баззади, уыди студент нефтяного института, Грозненского нефтяного института в то время уже начала. Он был последний курс у него был, он добровольцем ушел. Дӕ фыдӕлтӕ рухсаг, дӕхӕдӕг мын бӕз. Къостайы ныхӕстӕ-иу нӕ равдысты хъайтарӕн арӕх йӕ зӕрдыл ӕрлӕууыдысты. Ӕрыгон лӕппуйӕ архайдта ууыл, цӕмӕй адӕмимӕ цӕрынӕн бӕзза. Райгуырд ӕмӕ схъомыл Зауырбег Реданты. Йӕ мадӕн иунӕг лӕппу, кӕуыл банцой кодтаид, уый йын нӕ уыдис, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ йӕ зӕрдӕ дардта ӕрмӕстдӕр йӕ зонд ӕмӕ йӕ хъаруйыл. Фыд кӕмӕн уыд, уыцы лӕппутӕм Зауырбег хӕлӕггӕнгӕйӕ фервыста йӕ сабийы бонтӕ. Фӕлӕ йын царды зынтӕ йе рыгон уӕнгтӕ бахсыстой, ӕмӕ афтӕмӕй фидар ӕрлӕууыд йӕ мады фарсмӕ. 14 азы мыл куы схӕццӕ и, уӕд ӕз хӕдзардарӕг уыдтӕн уже. Фосӕй зӕгъай, маргъӕй зӕгъай, аздӕр цӕхӕрадонӕй зӕгъай, уыдӕр уыдысты ме ккой. Мах-иу сӕрд кусынмӕ фестӕм, мӕ-иу кӕм хос кӕрдынмӕ, кӕм суг зымӕгмӕ цӕттӕн, кӕм цы, кӕм цы, кӕд нӕм-иу рхауди исты хорзӕй, уӕд алы санаторий Осетика миом домод хёрдӕм мӕнӕ киномӕ ёрдӕм ауагътой. Найын та, найӕн бынӕттӕ та уыди уӕлӕ Терк. Ӕмӕ уыцы Терк уыди стыр уыцы рӕстӕджы. Мӕ-иу куы раивылди, уӕд-иу мах чи лӕгдӕр у, зӕгъгӕ, мӕ-иу Терч фалӕмӕ кӕд баленк кӕна лӕгдӕр дӕ, мӕ-иу фалӕмӕ баленк кодтам. Ӕмӕ ныхас дӕр афтӕ у, Терчы чи ахуыр уа ленк кӕнын, уый любой доны дӕр ленк кӕндзӕни. Мӕ мах уыцы ран ахуыр кодтам. Уыцы рӕстӕджы сывӕллӕттӕ нал уыди уже вот. Ӕртӕккӕ фӕсивӕдмӕ цы ныхас и, афтӕ кӕнынц, фӕкӕсӕг мӕм нӕй, фӕхӕцӕг мыл нӕй. Цӕмӕ кӕсыс фӕкӕсӕгмӕ дӕр? Размӕ цу мӕ адӕм ӕййаф. Зауыры хуызӕн хистӕр у махӕн, ӕрмӕст махӕн нӕ, фӕлӕ ма мах кӕстӕртӕм дӕр уыцы хъару разынӕд, ӕмӕ куыд сурой адӕмы ӕгъдауӕй. Ӕгъдаумӕ фсарм куы уа, уӕд Хуыцау бирӕ хорздзинӕдтӕ ратдзӕни не ппӕтӕн дӕр. Заурбек рано, очень рано начал трудиться. Он трудился, не гнушался никакой работы. Хазар дардта юнхаши. Он такой закалки, кадайшу, жмагон, в холод, в грязь, в слякоть, в мокроту. Он очень много поработал. Заурбек бонжона маг. Он вырос с мамой вместе. Мама у него, я ее не знал, но понаслышке от моих старших, которые работали с ней, с Фатимой, разговор только один, только один. Одни восхваления и просто, просто достойны всякого подражания. У него прекрасная была мама. Ахӕм адӕймаг нӕй, мӕ йӕ мады чи нӕ уарзы, стӕй йӕ мады ном чи нӕ ссара. Фӕлӕ Зауырмӕ ахӕм хъару разынди мӕ та уый дӕр махӕн у фӕзминаг хабар. Уый уӕлӕуыл йӕ мадӕй нӕ бафсӕсти. Мӕ куы акасти, адӕм куыд рӕвдыд сты мадӕй, уый та йӕ афтӕ рӕвдауы мӕрдтӕм. Уыцы мад уыцы мӕрдтӕй, ӕвӕццӕгӕн, Зауырӕн афтӕ ххуыс кӕны, ӕмӕ йӕ уӕлӕуыл цас нӕ барӕвдыдта мад дӕр, афтӕ кӕрӕдзи, ӕвӕццӕгӕн, уыцы дунейӕ мад ӕххуыс кӕны Зауырӕн, Зауыр та райдай нӕлгоймагӕй мӕ ӕрмӕст йӕ мӕлӕн бон уыцы бон кӕмӕн ӕххӕссы йӕ къух, уыцы къуыри рӕвдаудзӕни алы адӕймаджы дӕр мӕ йӕ афтӕ бахахх кӕны, абон у мӕ мадӕн йӕ гуырӕн бон, абон у мӕ мадӕн йӕ мӕлӕн бон. Ӕз мӕныл цал азы цӕуы, ӕз иу нӕлгоймаг дӕр нӕма федтон, афтӕ барӕвдауа мӕрдтӕм йӕ мады. Уый йӕ мад кӕм бадтис ӕмӕ цы ран уыдис, кӕм царди, уый афтӕ барӕсугъд кодта, ӕмӕ загътон, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ уымӕн дӕр ныфс хъӕуы мӕ хъару. Ныфс ӕмӕ хъару ӕмӕ зонд, зонд. Кӕд зӕххыл ӕцӕг амонд фенӕн ӕмӕ банкъарӕн ис, уӕд ӕрмӕстдӕр мады рухс цӕсгом уынгӕйӕ. Зауырбегӕн йӕ царды рӕсугъддӕр бонтӕ баст сты йӕ уӕздан мад Фатимӕтимӕ. Хъыгагӕн, раджы фӕцудыдта йе нӕниздзинад ӕмӕ авд ӕмӕ дыууиссӕдзаздзыдӕй йӕ цардӕй ахицӕн. Ӕз армимӕ куы ацыдтӕн, уӕд ӕм баззади армийӕ ссыдтӕн ӕмӕ йӕм ма уыди мӕ нӕ хӕдзар, зӕронд хӕдзар уыди мӕ афтӕ ныккалди йӕ сӕр. Йӕ иу йӕ уат. Ӕмӕ ӕз ам хӕдзар куы арӕзтон, уӕд ӕй мӕнӕ лӕппутӕ зонынц, мӕ кӕстӕртӕ иууылдӕр зонынц, ӕз загътон, ацы хӕдзар ӕз кӕнын мӕ мадӕн. Уый тыххӕй мӕ йӕ цӕргӕбонты Иосы чъырӕй цӕгъдты, ёсы мӕгуыр цӕрдтӕ фӕкодта, тыхст цӕрдтӕ. Ӕз йӕ гуыбыны базардтӕн ӕмӕ афтӕмӕй стӕй хӕсты фӕстӕ ӕмӕ уартӕ ардыгӕй километрӕй фылдӕр хъӕд-хъӕд ем цардысты Джелытӕ. Ӕмӕ уыдонӕн дӕр ахӕм карӕн лӕппу уыди ӕмӕ ӕмӕ хӕринаг уыди мӕнӕн, мӕ ӕхсӕвыгон-иу зымӕг уырдӕм хастой уыцы усмӕ. Ӕз дӕн Джелытӕн сӕ хӕрӕфырт, мӕ мад Джелытӕй уыди. Ӕмӕ тынг алчидӕр ӕй зоны, хӕсты заманы фӕстӕ куыд рӕстӕг уыди, уый. Мӕрдты рухсаг уӕд Джелыты Надя, Лазинка хуынди, фӕлӕ нӕуи та Надя, Борикы мад. Ӕмӕ йӕ фехъуыста ӕмӕ фӕкуыдта ӕмӕ йын афтӕ, мӕ иу лӕппуйы, дам, цӕмӕй хӕссын, иннӕй дӕр, дам, уымӕй схӕсдзынӕн, мӕ, дам, ӕй мӕнмӕ схӕссут, мӕ зӕрдӕ уынгӕг кӕны, мӕ, дам, ӕй мӕнмӕ рахӕссут. Ӕмӕ йӕ хъӕд-хъӕд фӕхастой Лазинкамӕ, ӕмӕ иу риу Борикӕн дардта, иннӕ риу та дардта Зауырӕн. Афтӕмӕй йӕ фӕхастой, схастой, сывӕллоны аивӕрзын кодтой хӕсты фӕстӕ ӕххормаг заманы. Ӕмӕ Зауыр уыцы мыггагӕн ахӕм диссаг у, ахӕм диссаг. Йӕхи мыггагӕй сӕ дӕлдӕр нӕ кӕны. Уыдонмӕ циндзинад, не дай бог мӕнӕ хъыгдзинад фыццаг дзы Зауыр вӕййы. Борикимӕ уыдысты фсымӕртӕ. Уырыссагау ӕй зӕгъдзӕн молочный фсымӕртӕ, иронау та ӕхсыры фсымӕртӕ. Мӕ мадӕн уыди ӕртӕ къласы образование, ӕндӕр нӕ уыди. Фӕлӕ по природе, от природы она была очень умная. Мыггаджы лӕгтӕ чи сты, хӕйттӕй, уыдон йӕ ныхасмӕ хъуыстой. Исты-иу куы уыди, уӕд-иу уымӕ бадзырдтой, ӕмӕ Быттийӕ хуыдтой, ӕнӕуи та Фатимӕ, ӕмӕ уый та дзы зӕгъдзӕни, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ахӕм зӕдджын адӕймаг уыди. Алы хъуыддаджы дӕр йӕ бынаты уыди, стӕй иу бӕрӕгбон дӕр нӕ уагъта, ирон бӕрӕгбон чи уыди, нӕ хӕдзары-иу кӕддӕриддӕр уыди ӕртӕ кӕрдзыны, ӕртӕ чъирийы, куы нымбӕлы, афтӕ. Зауыр, мын ацы хъазӕнтӕ ӕз уарзын дӕу, зӕгъгӕ, бабуйӕнӕй чидӕр ӕрхаста дӕ хъӕбулы хъӕбултӕй. Уал уый дӕр йӕ внук у, уӕлӕ кӕронӕй чи уый. Мӕнӕ уыныс, мӕнӕ ай дӕр фыст у маме, ӕмӕ ма дзы мӕнӕ фыст у спасибо за жизнь. Уый мӕхицӕй мӕхи мӕнӕ афтӕ дарын, афтӕ Алы цыды кӕддӕриддӕр. дӕр ын мӕнӕ дидинджытӕ ӕрхӕссыс, нӕ? Бахъомыл, ралӕг Зауырбег. Ӕрыгон лӕппуйӕ дӕр дардыл хъуыды кодта, хуыздӕр адӕмты фӕзмыдта ӕгъдауӕй дӕр ӕмӕ хъуыддагӕй дӕр. Царды фӕндагӕй ахуыдта ахуыры бӕрзӕндтӕм, Каст фӕци хӕххон-металлургон техникум, уый фӕстӕ хъӕууон хӕдзарадон институт дӕр. Дыууӕ дӕсныйады райсгӕйӕ, Зауырбег ӕрлӕууыд фӕллойы фӕндагыл. Иууылдӕр цӕуы зондӕй. Лӕгӕн йӕ зонд куса раст, уӕд фыдӕлты фарн дӕр нӕ сӕфы. Уыцы рӕстӕджы уыди транспортный управление, уӕд министерство нӕ уыди, фӕлӕ управление Осетии. Иуӕттӕ ӕмӕ дзы иууылдӕр Ирыстоны цы транспорт уыди, уыдон иуырдӕм цыдысты, уырдӕм уыцы управление. Ӕмӕ уыцы ран райдыдтон кусын контрольно-ревизорской службой. И там я отработал в этой службе почти 24 года. Он очень долго отработал на автомобильном транспорте общего пользования в системе контрольно-ревизионной службы. Значит, он имеет очень и очень много поощрений, значит, от руководства Республиканского транспортного управления Российской Федерации, РСФСР в то время. После этого, когда он ушел от нас, как то из транспорта общего пользования, он работал в таможенной службе. Проработал там довольно-таки немало времени, вот, более 15 лет, где также пользовался, я повторяю сказанное, пользовался заслуженным уважением. Арвыкомы, ирон рагондӕр хъӕутӕй иуы, Уӕллаг Ларсы, абон цалдӕр цӕрӕджы йеддӕмӕ нал ис. Фӕлӕ ирон адӕмы историйы йемӕ баст сты бирӕ таурӕгътӕ ӕмӕ цаутӕ. Арвыком уый тыххӕй ӕмӕ йӕмӕ фӕндаг цыди, ӕмӕ уырдӕм куы ссӕуай, уӕртӕ фалӕмӕ, уӕд къӕдзӕхтӕ афтӕ цӕуынц. Мӕ афтӕ куы скӕсай, арветтӕмӕ дзы ницы зыны. Вся связь России с Кавказом, с Кавказом, с югом Грузии, с Грузией, с Арменией, вот отсюда шла. Дударатӕ еу ку райдтой цӕрун еудермӕ Дудараты къох уыди. Ӕмӕ Дударатӕ иунӕгӕй нӕ уыдысты. Мӕнӕ Тӕгиатӕ зӕгъгӕ кӕй хонынц, Тӕгӕурци. Уым уыдысты уӕздан мыггӕгтӕ, цалдӕр мыггаджы. Сӕ нымайгӕ дӕр дын ракӕндзынӕн, иуӕндӕс мыггаджы. Ӕмӕ уыцы хъалон истой ӕмӕ уыцы мыггӕгтӕ сӕхицӕн се хсӕн дих кодтой. Фӕлӕ Дударатӕ сӕхицӕн хицӕнӕй Ӕнӕ уыдонӕй сӕхицӕн истой хай. Мӕ уыдоны хӕйттӕ хуындысты Илцийы хай. Афтӕ хуыдтой. Уыцы рӕстӕг Уӕллаг Ларсы уыд фысымуат. Сӕ рӕстӕджы дзы-иу ӕрлӕууыдысты Пушкин, Грибоедов, Лермонтов ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Постоялый двор уыди постоянно. Беллӕ фехъуыстай уыцы чиныг кастӕ, нӕ? Иосиф Беллӕйӕн Иосиф постоялый дворы хуылфы радзырдта Лермонтовӕн офицер, который демобилизовался, Уӕрӕсемӕ цыди, ай та уырдӕм цыди, мы йыл фембӕлдысты. Мӕ йын уый радзырдта Иосиф Беллӕ истори. Иосиф Ларсы ӕмӕ йой ныффыста Беллӕ уый фӕстӕ Лермонтов Иосиф чиныгы. Адӕмимӕ цӕрынмӕ, ӕхсӕны куыст кӕнынмӕ Зауырбег дӕсны уыд йе ргом бонтӕй. Уымӕ гӕсгӕ абон йӕ хорз ӕмгӕртты нымӕцӕн кӕрон нӕй. Се хсӕн сомихӕгтӕ, цӕцӕйнӕгтӕ, гуырдзиӕгтӕ, азербайджайнӕгтӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Афтӕ ӕцӕг адӕм, кусӕг адӕм ӕппындӕр аххосджын ницӕмӕ вӕййынц. Бирӕ хорз адӕм цӕры фалейы дӕр. Ӕмӕ-иу ӕрбадзысты, ӕмӕ-иу ӕрдхӕрдтӕ дӕр дзы уыди, аз дӕр дзы уыди, ӕмӕ-иу ӕрбадзысты, ӕмӕ-иу кӕмӕн уый хъӕуы, кӕмӕн ӕмӕ сын ӕххуыс кодтам мах дӕр. Ирон адӕм уыцы рӕстӕджы уӕлӕ хъӕутӕ уым ирон адӕм чи царди, уыдон сыдӕй мардысты, мӕ ардӕм ӕрцыдысты, мӕ ссады машинӕ, бензины машинӕ исты, мӕ сӕ мах сӕ-иу Уӕрӕсейы приказмӕ сӕ нӕ кастыстӕм ӕмӕ сӕ-иу уагътам. Ӕмӕ-иу ирон адӕм иумӕ цардысты фале. Ам уыди ахӕм рӕстӕг. Уый фӕстӕ, конечно, ӕрдхӕрдтӕ бирӕ. Да, это мой друг. Мы с ним очень и очень знакомы. Мы не от, не от одной матери, не от одного отца, но жизнь распорядилась таким порядком, чтобы мы в этой жизни шли бок о бок. Мы с ним знакомы, мы с ним дружим более 50 лет. Когда очень могу. Сперва идет его, его поведение, Йе гъдау йӕ разӕй, дарддӕр та Зауырбег. Кӕцы хӕдзары Ирыстонны бакодта ӕгъдау, ахӕм хӕдзар, ӕвӕццӕгӕн, Ирыстоны бирӕтӕ нӕй. Этот человек никогда не прошел мимо, мимо человека, который в чем-то нуждается. Другого ответа вы от меня не получите. Никогда. Мӕгуыр адӕймагӕн кӕд исчи ххуыс кӕны, Зауырбег фӕстейы нӕу, астӕу дӕр нӕу, разӕй у. У него прекрасная семья, у него супруга прекрасная, Людмила Германовна, отличный, великолепный человек, врач, медик. Она и по сей день работает. Мила диссаджы адӕймаг у, Германы чызг. А папа ее служил с моим отцом. Мой отец офицером был. 32 года в армии отслужил. И вот он с Германом служил в СМЕРШе вместе. У Заурбека сын Сослан, дочь значит, Залина, дочь Мадина. Все они получили должное образование, все они работают на благо нашей России, на благо нашей Осетии, значит, делают все то, что необходимо людям, делают только хорошее. Это я им с большой долей ответственности говорю. Соцсеттӕ куы фӕзындысты, уӕд къорд скодтам сылгоймӕгтӕ, стӕм мӕхинӕн бинонтӕ, уырыссагау та зӕгъдзынӕн семья. Мӕ уыцы къорды стӕм, ӕвӕццӕгӕн, иу 15 сылгоймаджы. Семья ӕрмӕст бинонтӕ нӕ вӕййынц. Семья мӕнӕ куы рбамбырд уой адӕммӕ, кӕрӕдзийы куы мбарой. ӕмӕ кӕрӕдзийы зӕрдӕйӕ куы рӕвдауой дзыхы ныхасӕй, уӕд уыдон дӕр сты уже бинонтӕ. Мӕ мах ахӕм бинонтӕ разындыстӕм, мӕ нын ис нӕ бинонтӕн дзӕбӕх рӕсугъд хистӕр лӕг Дудараты Зауыр, кӕцы нӕ фхӕрын дӕр нӕ бауадздзӕнис, стӕй нӕ рӕдийын дӕр нӕ бауадздзӕни, стӕй нӕ раст фӕндагыл дӕр сӕвӕры ӕрмӕст нӕхи нӕ, фӕлӕ ма нӕ кӕстӕртӕн дӕр уынаффӕгӕнӕг лӕг у. Ну, Зауыры тыххӕй бирӕ дзурӕнтӕ и, тынг бирӕ дзурӕнтӕ. Йе ардыгӕй райсоммӕ куы фӕдзурон, уӕддӕр сӕ ӕз нӕ фӕуыдзынӕн, стӕр сӕ, фӕлӕ йын зӕгъы мӕ зӕрдӕ, Зауыр, стыр бузныг Хуыцауӕн дӕр, зӕдтӕн дӕр, нӕ царды мидӕг ды кӕй дӕ, ӕмбалӕн дӕр, сыхагӕн дӕр дӕ тынг хорз адӕймаг. Алкӕмӕн дӕр дӕ фӕнды балӕггад кӕнын, алкӕмӕн дӕр дӕ фӕнды, мӕн афтӕ дӕ уд хурау куы байтауис, мӕ дӕ уд дзӕбӕхӕй фӕдар, нӕ низӕй, нӕ мастӕй, мӕ нын бирӕ азты фӕцӕр, Зауыр. Лӕджы фидауц сты йӕ зонд, йе гъдау ӕмӕ йӕ уӕздандзинад. Зауырбег абон тынг архайы, цӕмӕй йӕ рагфыдӕлты кад ӕмӕ ӕгъдау ма фӕцудой, ууыл. Адӕймаджы фӕд зӕгъы, хъуамӕ мыггагмӕ баззайа, ӕмӕ йӕхӕдӕг дӕр уыцы фӕндагыл ныфсимӕ цӕуы. Махмӕ куывтой ӕрмӕст бӕгӕны ӕмӕ къуымӕлӕй. Къуымӕл ӕмӕ бӕгӕны ӕндӕр арахъӕй нӕ куывтой. Бӕгӕны уыди сыгъдӕг ӕдӕй хорӕй конд, ӕмӕ-иу хистӕртӕ исты куыд куы уыди, исты хорздзинад куы уыди, ӕртӕ кӕрдзыны куы уыди, уӕд-иу йӕ къуымӕл йӕ бӕгӕныйӕ куывтой. Уырдыг бирӕ фӕлӕудтӕн. Уырдыг лӕудтӕн ӕмӕ кастӕн се гъдаумӕ, сӕ хъуыддӕгтӕ, сӕ ныхӕстӕм, се куывдтытӕм. Мӕ уырдыгӕй мӕнмӕ цыдӕртӕ баззади, мӕ сӕ ӕз дӕр кӕй кӕнын. Фынджы гъдау та уын зӕгъдзынӕн афтӕ. Ахӕм карз лӕг у, ахӕм карз лӕг нӕ. Фынджы уӕлхъус йӕхицӕй ӕгъдауджындӕр нӕлгоймаг ӕз нырма никуы федтон. Уый нӕ афтӕ ӕрбангом кӕны ӕмӕ нӕ афтӕ кӕрӕдзийӕ бауарзын кӕны, ӕмӕ иунӕгӕй куы бада дӕ сылгоймагимӕ дӕр, алкӕмӕн дӕр ссардзӕни, куыд ӕй барӕвдауа ӕмӕ куыд хуыздӕр уа. Дӕ хъару бирӕ уӕд, Заур. Дӕ фарн дӕ хӕдзары баззайӕд, дӕ кӕстӕртӕм уыцы рӕсугъд хъару разынӕд, ӕмӕ уыдон дӕр дӕ де гъдау ӕмӕ дӕ рӕсугъддзинад кӕрӕй-кӕронмӕ куыд ахӕццӕ кӕной. Ахӕм ӕгъдау дын Хуыцау цӕст бауарзта бирӕ хорздзинӕдтӕ, мӕ дӕ хорздзинӕдтӕ демӕ макуы ахӕсс, дӕ 100 азӕй ахиз, дӕ 100 азӕй куы ахизай, уӕд уыцы хорздзинӕдтӕ уӕлӕуыл куыд баззайой. Ахӕм хорздзинад Хуыцауы цӕст бауарзӕд не ппӕтӕн дӕр. Чтобы он был у меня долго-долго жив-здоров, чтобы он жил и его душа радовалась от хороших дел его младших. Вот все, что я ему... А все остальное ему не нужно. Все остальное не нужно. Дударов молодец. Я благодарен Богу, что у меня есть такой близкий друг, как он. Зауыр, мӕнӕ ацы диссаджы чиныг Дудараты мыггаджы тыххӕй чиныг мын балӕвар кодтат, ӕмӕ ма мын мӕнӕ ам дӕ хорзӕхӕй ныффыс. Табафси, табафси, Альбинӕ, мӕнӕ дын ацы чиныг мах мыггаджы номӕй дӕр дын кӕнӕм лӕвар ӕмӕ йӕ дзӕбӕхӕй бакӕс ӕмӕ кӕд исты хорздзинад уа, уӕд ӕй иннӕтӕн дӕр радзур. Пайда дзы кӕндзынӕн ӕнӕмӕнг. Демӕ уын стыр бузныг уӕ зынаргъ лӕварӕй. Арфиаг у.